Córab edde zetó zuwa kéla háram hoói felaiyé. Sáhaba ólor góror maze bóle nicár motka motka furaiya, góra furaiya, balti furaiya nica. Zettót háram hoói felaiyé. Sáhaba keram óle edún thíyar jinis kene félai diyum bóli hoói. Bái, ó nobir órdalor uldha no goré. Allah zettót háram gorí di felaiyé, nobir zubane Allar Kuran fori fúnaiyé. Sáhaba keram óle nobir órdal manibálla házar házar lokkó lokkó thíyar jinis nicár motka motka góttun elai rastat félai diyé dé. Modinar maze bóle dhól aiccé fán gorí, bái ó dustó ar buzurgó, Modinar rasta báñgi giyé goi, dhól aiccé fán faní furai zagói fán nice, Modinar rasta furai giyé goi, dhól aiccé fán ói giyé. Añára ze nobi uwar ummot kuwalair, añárar nobi uwar nam ki nam? Ó baadiyal no hoiba onora. Añí no hoi mone tuwa foribo, kiyólla hoibar né? Ehón duniyair maze añárar juwan óle, peliyar ólor nam dóre de, nobir nam uddá forai felaiyé. Etolla onoráre añí ekka ekka lesal gai dito sai duwa. Añára ze nobi uwar ummot, e nobi íbar nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añárar nobi zibár añára ummot, añárar nobi íba ama cuma nobi né náki boro nobi? Añáttu ekka beci mata foribo de. Añárar nobi íba boro nobi né cóñço nobi? Húno e phule to bulbul ka tarannum bhi na ho, shemanda har mein kaliyon ka tabassum bhi na ho. Ye na saqi ho to phir may bhi na ho, hum bhi na ho. Bazm tauheed bhi duniya mein na ho, tum bhi na ho. Añárar decór maze fulor bagan hoile sino no bái? No sino holla? No sino? Baganor maze ful fuçile faik focu aiyé de, bulbuli hoó de eri. Baganor maze ful fuçile bulbuli aiyé de né, náki no fuçile aiyé de? Ze? Ful fuçile bulbuli ai, e fulottú o fulot, e théilottú o théilot, e gasottú o gasot, e baganottú o baganot zaibar cómot bulbuli óle señ su gore, mate, mate din, baganor gattala kéladde fuainde, bulbulir awaz fúnile fuain ólottú beci bóle cúndor lage. Hotodin baade zettót ful fuça mori giyé goi, baganot ful no fuçile ar bulbuli aibó né? Aibó né ze? Bulbulir awaz fuainde ar fúni farer né? Ana arekka sóna ze ká, ki bilbili ó ká? Ba, ful fuça mori gile bulbuli aibó né? Bulbuli no aiyé de óile fuainde ar bulbulir señ su gorani fúni faribó né? Ze? Fuainde maáre zai hoór goi de, "Ó ma, ze gattala añára kélaitam, ze baganot añára kélaitam, e baganor maze bulbuli hodún aiyóre señ su goittó din añárattu hoto cúndor laito. Aziya hoek dinot de ó ma bulbuli ín ar no aiyé ká?" Maye hoódde, "Ó fut, ful fuça mori giyói de, bulbuli ar bon ói giyói de. Cúke gule rob و گلستان شد خراب، نشنیدی پس ز بلبل در گلاب. شوق گل رفت و گلستان سر گزشت. شوق گل رفت و گلستان سر گزشت، نشنیدی پس ز بلبل در گزشت. Jalaluddin Rumi rahmatulláhi alaihi formadde, ful fura mozi gile goi, bulbuli no aibo. Bulbuli no aiyé de óile bulbulir awaz maincé fúni no faribó. Aine ze Dhaktor Ekbal rahmatulláhi alaihi ful loiyóre mesal diyé de, hare hoi faroni? Añárar ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá uggwá ful. Ibá ki ze? Ful. Ebela yó onorare añí ehón hoiyí, ful fuçíle ki aiyé? Mató na ze? Aziya Muhammador ful, sallallahu alaihi wasallam. Muhammador ful duniyair maze fuitte de tolla. Aziya añára musolman ól bulbuli boniyóre, Belure de Fiji óite Belgola de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima ibá loi señs gorí faridde, uzor di faridde, nomaz hoi fori faridde, ruza hoi rakí faridde, zakat hoi di faridde, hoj gorí faridde, tobligot zai faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi di faridde, zaimor maze dari rakí faridde, jubba gat di faridde, fori matát di faridde, miswak gorí faridde, ekmatro Muhammador ful duniyair maze fuitte de tolla. Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyait no aito buli añára Allah sini faittam na? Mato na bái. Añárar Allah zate pak loi forisoy diyé de hone? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zeilla ful fuçíle bulbuli aiyé, Muhammador ful duniyair maze fuitte de tolla. Aijja añára bulbuli ól ai faijjí de. Tóile bái o dustó, eddur no, bolke یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو۔ بزمِ توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam no óito buli Allar Allagiri bole duniyair maze Allaye zahér no goitto, zahér no goitto. Allaye Allar Allagiri zahér goijjé de Allah Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah. Tóile ze nobilla buli Allar Allagiri zahér goijjé, nobi íba boro ne cóño? Mato na ze? Ze nobilla buli duniyai failam, ze nobilla buli ore ze nobir dara Allar forisoy failam, nobi íba boro nobi ne cóño nobi? Ze? Onora fúnnila no hoó zane, añára foronor zomanat uggwá ceer fúnnilam de, asman zominor munazara. Asman loi zomin loi munazara diyé de, munazara mani buzó né? Mukabela diyé de, zibbat dóijje de. Zomine hoódde aññí barik, asmane hoódde aññí barik. Asmane hoódde, no matoiba, aññí barik. Zomine hoódde, ebela onora hoó sai, ene añára saitó saile, añára soge zeddúr dekír eddúr loi saile, asman barik ne naki zomin barik? Asman barik. Ki barik ó bái? Aiyó. Asman barik ne zomin barik só. Asmane hoódde, añár eçe bil asé, añár eçe san asé, añár eçe tara asé, añár eçe arcó asé, añár eçe kursi asé, añár eçe Allah asé. Aññí no ki dhoóñr de. Ílla bicí hoiyé asmane. Hoite, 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 hoite. Lastottú zomine hoódde, "Ó asman, tor ín bekkín hoi óiye né?" Hoódde óiye. Óile bela añí hoi dim fún. Zomine hoódde, tor eçé asman, tor asmanor maze beil asé, san asé, tara asé, arcó asé, kursi asé, Allah asé, iín asé, uín asé, bekkín asé, thík asé, lak keñre, uín keñre, iín añí biccác goillám, iín añí kobul goillám. Kintu ó asman, tui e hotán hoó saiya, tor san, beil, tara, arcó, kursi, louhe, kolom, Allah, ín bekkún halla banaiye hoó sai? Zomine hoódde. Ana hoó sai halla banaiye óiye ehón. Ó ba, e dum man no mate de ba. Ar dór gorí hoó, ín halla banaiye de. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah. Tóile ze Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah, arcó, kursi, louhe, kolom, san, suroj, beil, tara, nara, asmanor tara, zominor nara, doriya, far, forbot, nala, nodi, bekkín banaiye. E nobi íba asmanot né náki zominot? Hoçé íba iya? Zominot honnánot? Modinat. Hoçé? Mató na bái? Modinat. Tíba baicca hoté dúlla adda attiya, asmanot né zominot? Tóile tor ín bekkín zibálla banaiye, íba zodi zominot ó, zomin barik né asman barik? Buzái faijjí né onorare? Hon barik? Zomin barik. Tóile bái o dustó ar buzurgó, íba óilde añárar nobi, zibálla dahá zadde ín bekkín banaiye, zibálla bili Kúdar kúdagiri zahér goijjé, zibá fúlor mesal. Tóile nobi añárar uggúa boro né cóñço? Ze? E boro nobir ummot, boro nobir ummot ólor bútore zinore aññí edde one sáhaba buli hoói, zinore añára ki buli hoói? Sáhaba ar hoó? Sáhaba ar hoó? Sáhaba hoóde zune Rosúlore deikké, dekíyore Rosúlor uore iman ainné, iman aní baade iman loi mout óiye, eilla manúic inore hoóde sáhaba. Inore hoóde ki ze? Rosúlore dehá foribo, Rosúlore dekí Rosúlor uore iman ana foribo, iman aní baade iman loi mout ówa foribo. Unore hoóde ki ze? Eilla sáhaba ól zun Rosúlor fúañti fúañti cómoi añçáiye. Aññí ki hoiccé diya cúru óiye, oná buzí loiyó. Rosúlor sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ze sáhaba keram ól asíl, e sáhaba keram ólottú bóle diyan jinisor bicí adot accíl. Ekkán tará bicí nicá háito, bicí ki háito? Ar tará zuwa kélaito. Ar tará ki kélaito ze? Age age eri. Buzái faijjí né hon buzón re? Sáhaba keram ólottú kiyór adot, kiyór adot? Nicár adot de kiyór adot? Zuwa kélar adot accíl. E nicá hána de zuwa kéla inor maze hórabi asé né bálai asé? Ze? E nicá hána de zuwa kélar maze sáhaba keram ól lifto óiyere, tarár bútore bout kisimor ammiyo miyo dhoilla bodhoilla fitna fosad ólor. Fitna fosad ól ónor harone Tará sáhaba keram ókkole zai nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú zai sual gorér, "Ya Rasulallah, córab edde zuwa loi añára de beci ocántit fori giyói. E córab edde zuar babote keén óibo, onottú ekkán añára tahkik goittó aiccí de." En honor fore Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah hoódde, "ويسألونك عن الخمر والميسر." Allah formadde, "Ó nobi, onottún tará córab edde zuar babote fusár lor." قل, one taráre hoói do ki, فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Allah formadde, ze córab edde zuar babote onottú fusár lor, e córab edde zuar bútore beci bodda bodda hórabi ól asé. ومنافع للناس. Córab edde zua kélar bútore manúic ókkololla kissú nofa yó asé, nofar jiníc ó asé. Onottú ekká diyan di fúna foribo aijjar hotá iín. Sáhaba keram ókkole Rosúlottú fusár loiyér ar Rosúlor uore Allar torfóttu ki nazel ór? Kuran Córif. Kuran nazel óiyére Allaye nobire ki hoói diyé? Córab edde zuar bútore manúic ókkololla beci boro boro hórabi ókkol, nuksani ókkol asé. Abar córab edde zuar bútore maincólla nofar jiníc ó asé. Ekká só bái. Córabor faida ki? Córabor faida óilde bóle háli beci gom lage. Duniyai bekkún tar ói zagói. Yián óilde córabor faida. Zua kélar faida ki? Zua kélar faida óilde حصول المال بلا كد. Meénnot sára thiañ fa. Duk gorá sára ki fa? No buzó né ki? 10 thiañ maijjé, ho thiañ faiyé? Mató na bái. 10 thiañ mariyóre 2 lak thiañ fa de eddúa asé. Hálake 2 lak thiañlla 2 bosór meénnot gorá foré. Uggúa moloi sábor beton 3000. 3000 óile tin baró 36,000. Ebela 1 lak thiañ hamaibólla 3 bosór meénnot gorá no foré né? Ebela 10 thiañ mari zudi 2 lak thiañ faiyé de óile, moloi sáb tarár 2 bosóror meénnotore, 6 bosóror meénnotore dún thiañ no faiyé né? Tóile zua kélar maze thiañ faiyé de íbar maze duk óiye náki mana fai félaiyé? Yián óilde kiyór laf? Zua kélar laf. Córab hánar laf ki? No mate ba. Duniyai bekkún tar ói zagói, rasta bekkún gúri áñçibo de íte. Ei nar. Iín óilde córabor edde zuar nofa. Córab hánar maze guná ar ki asé? No buzó bálla de, córab hánar guná ar óilde foicá furai zargói. Ek. Dui nombóror maze añti fatol ói zagói. Tin nombóror maze ceérattú nur zagói. Ceérattú ki zagói ze? Nicá há de manúic íba ene súnga súnga ene furan gasór bainor dhoil ói zagói muktu. Iín óilde córabor hórabi. Zua kélar hórabi ki? Zua kélar maze hórabi ki asé, hoó sai ze añí no hoiyúm. Oná hoó sai? Zuwa kélar maze hoijja óne? Amate ba. No? Hoijja. E añí faiyí noká diti. Tui hoçé faiyós de? No fos. Allah billah, añárar fuañla ehón marim de hoó. Ite hoó de Sudanir fua asé, en hoó. Tóile zuwa kélar maze hoijja yó asé, gail ó asé. Hoijja yó asé, gail ó asé. Córab hánar maze bái ó dustó ar buzurgó, muk tera wani asé, cérattú nur zani asé, añti fatol wá asé. Córab hái baade maincór zubanottú behaiya hotá neele. No neele? Córab hái baade górot zaiyóre bouwore dháke, "Ó ma," en hoó. Bouwore dháke de ki? Ma. Bouwore, mare zai dháker goi de, "Ó hanki." Iín córab hái baade. Arekkán, córab háibar arekkán gunar óilde ki hoi faro ni? Córab háile manúic behái ói zagói. Nicá háile manúic ki ói zagói? Mato na bái. Behái mane buzó né? Bekkúnor muntu ki gorí fare? Ene lendo ói zai fare. Añárar uggwá accíl de, nam no hoiyúm. Ite nicá hái baade ene bekkúnor muntu longi tuliyóre mijing nelai di mutito de. Bekkúnor muntu behái ói zagói. Etolla córab no boliba. Ere ulamaye keram ókkole itará tufsir lo. Córab. Ar imare cór hoó de burare, ab hoó de fanire. Córab. Beci bura fani en hoó de. Córab no, ki fani? Ó bazi, no matiba. Ki fani? Bura fani. Iín háile zubanottú ki neele? Behaiya hotá neele. Córab háile lendo ói zai fare, behái ói zai fare. Emne goijjé córab hái baade mare thani fare, bouwore dóre fangori dóri felai fare. Onoráre córab edde zuar nofa nuksan kissú hoilam né? Mato na bái. Córab edde zuar maze ki yó asé, ki yó asé? Bekkín aró hoó dile no óibo. Dóin ó dóilla dóil. Onottú maze maze mata foribó, dabuwa no diyó añáre. Bái ó dustó ar buzurgó, córab edde zuar maze ki yó asé, ki yó asé? Nofa yó asé, nuksan ó asé, bála yó asé, bura yó asé. Córab hána edde zua kélar maze ki yó asé, ki yó asé? Laf ó asé, gunar yó asé. Allah fisottú zai hoó de, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Allah formadde, córab edde zuar hórabi zin asé, ín balaittú bare bura, balaittú bare dhoóñr. Balaittú bare ki beci? Burai beci. Aiyó ze, oná ekká só, oná ze bái ennún aiccó, waz buzó de ún aiccó de. Onáre añí buzái di. Eddur buijjó né ze yá onára yá, eçé ayat ibár maze Allaye córab hána háram hoiyé né? Hoiyé? Buijjó né? Córab hána, zua kéla, háram, hálal hoiyé né? No hoó. Ki hoiyé dé? Córab edde zuar maze ki yó asé, ki yó asé? Laf ó asé, hóti yó asé. Lafottú bare ki beci? Hóti beci. En hoiyé dé, háram ó no hoó, ki yó no hoó. Ayat ibár maze Allah Robbul Alomine córab edde zua kélar maze ki hoiyé? Hoó de bála yó asé, bura yó asé, kintu balaittú bare ki beci? Bura beci. Eddur hoiyé dé, háram ó no hoó, hálal ó no hoó. Yar fore ayat ibá nazel ónor baade cunida sáhaba keram ól zetará asé, no buzó, 85, 88, 86, 79, dil demak ola, elóm ola, buddí ola ze sáhaba ól asé, ayat ibá nazel ónor fore sáhaba une hoó de, Córab de zuar bálaittu bari burai beci buli hoór. Tóile ze jinisor bálaittu bari burai beci, inore cúri dile gom óibo, inore bad dile gom óibo, en hoi. Badda badda sáhaba keram ókkole edin lóti ar córab no há, zuwa yó no kéla. Haram edde hálal no hoileyó, no buzó Allah, bálai edde burai boyan gorí di dibo Allaye. Córab edde zuar maze bálai yó asé, burai yó asé, bálaittú ar ki beci? Burai beci. En hoónor fore sáhaba keram ókkole ze jinisor maze bálaittú ar ki beci? Burai beci, inore goille gom óibo né no goille gom óibo? Mato? Ei hísabe boro boro sáhaba, cunida, dil demak ola gune edin lóti ar ki no hár? Córab no hár, ki no kélar? Kintu am fam sáhaba ókkole buzi no fare. Nofáttu aró nuksan beci óile goi na, hái adot asé hísabe hái. Buzá faijjí né no buzá? Kélai aró adot asé hísabe kélai. En hoi, bec bák sáhaba keram ókkole ódode nica há roiye, ódode zuwa kéla roiye. Óite óite sáhaba keram ókkolor bútore uggwá Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu boro sáhaba asé. Íbar góror maze ek din kissú sáhaba ókkolore hána dór diye. Kiyór dór diye ze? Hána dór diye, hána háiye de asóror fore. Kiyór fore ze? Añárar eriya kemp ókkolor maze ehón añárar decór maze uggwá rowaj ói giyé de, hána hái baade ki de hoó sai ze? Hána hái uthíle mottor ail faní no de né? Sawa. Ail faní no de, Seven Up no de né? Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur góror maze ze sáhaba ókkolore hána dawot diye, e sáhaba ókkole hána hái baade ítarar bout dinnar rowaj mutabek, dostur mutabek, Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur barir maze yó sáhaba ókkol zunore dawot di, une hánattú fareg ónor fore tará beggúne uáin gorí boiyóre nica háiye. Ki háiye ze? Nica hon ya haram né halal? Ya haram óiye? Ónora waz no buzó né ki bazi ókkol? Ya nica haram óiye né? Hái faren né? No mate wa? Hái no faribó né? Sáhaba keram ókkole tarár bout dinnar dostur mutabek hána hái baade ki háiye? Mato na ze? Nica háiye. Nica hánor fore moórottú óiye. Hána faní háiyore nica tica hái azur óite óite moóre azan no de né? Moóror azan donor fore nomazor thaim óiye ar ítara sáhaba ókkol beggúne jomatir sáte nomaz foredde de Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diye. Íba yó ki háiya? Mato na ze? Hozorot Ali hoódde íba hár zamai? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zamai. Zerba honnúa zamai? Ó bazi, engán no mato, honnúa zamai? Fatema rodiyallahu anhar zamai. Abar Ali hoódde íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddo sañsato bái. Cúddo ki bái? Sañsato bái. Sañsato báire zerba di diri fare né? No mate wa? Sañsato bóinore neká gorí fare né? Mouto bóinore neká gorí fare né? No fare? Futo bóinore? Zeçato bóinore? No fare? Bóinore neká gorí faille, bóinor zíyore neká gorí no faribó? Sañsato báiyore neká gorí faille, sañsato báiyore zerba di no faribó né? Awa, no buzó né ki? Fare. Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkole nica háiyore mogoribor nomazor maze imam diye de hare? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure. Hozorot Ali hoódde íba boro sáhaba né cóño sáhaba? Mato na bái. Hozorot Ali hoódde íba zibáye nomaz forar, íba yó ki háiya? Mato na ze? Nicá háile demak thík táke né náki lori zagói? Namate wa. Lorar obostár maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diyé dé eçé. Docá gul óile sairá ottú. No buzó de. Moorottú mai kera lamba fora mane baiththá fora fore. Lamba fora fore moorottú. Kerat ki fora fore? Baiththá fora fore. Baiththá kerat fore de ere bútore Alam tara óite minal jinnati wan nas hoó de ya. Ere doccúa ne hoó sura asé de ere. Kunnúa be há hoó sai de. Alam tara, li ilafi, ara'aitallazi, inna a'tayna, kuliya, iza ja, tabbat yada, kul huwallah, yar baade bor kul huzur, cóño kul huzuri. En no ne? Ere bosé honnúa doñr de ya. Bor kul huzur doñr de niki bosé? In doloin loi dán baindó de ya hoitó de bor kul huzur. Iya micin loi dán baindé de. Iya teknoloji zomana, iya dijital zomana, iya bor kul huzur no hoiyó, sura Folok. Sura Nas. Hoó ya sura. Sura Fil. Sura Kuraic. No buzó? Sura Maun, Sura Kousar, Sura Kafirun, Sura Nasar, Sura Tabbat Yada, Sura Ikhlas, Sura Folok, Sura Nas, doccúa. E doccúa surar bútore mooror nomazor maze doccúa loi foron bála. No buzó, yar uikká zai faribó ene, ekká baiththá foron bála, en hoddí lamba hotá asé, deri zar gudi onora beci aiccó de tolla. Bái o dustó ar buzurgó, e doccúa surar bútore honnúa behá? Kuliya beci behá. Ki beci behá asé? Kuliya gom moloi óile tuddó no óiye hodúnottu. Onora hotá bad do. Kuliya ekká behá beci. Hozorot Ali ki háiya? Ibare ki diye? No mate. Imam diye de re, docá gul óile sairá ottú hoi dibo. Hozorot Ali ye foila rator maze kerat dóijje de kuliya. Foila rator maze kerat dóijje de honnúa? Kuliya. No buzó? Añára Amudiya hoó de, sinó de no, Amudiya Folmoi Cahor modrasa. Añára gura táite Folmoi Cahor modrasar maze fonná forí de re. Eddin moorottór maze uggúa huzure nomaz forar ni. Nomaz forar de re, óde foila rator maze kuliya dóijje. Yóttu kuliya golti ói giyé to, kuliya no forar. Ere fisóttu en uggúa ustad asé, ziba beci fac amikka. Allah mori giyé, jonnot nosib gorí kiba, Sadullah Sorar nam no hoiyum. Ibattú to kuliya no forar, huzur ziba nomaz foraibo, e forar de re, "Kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud." No forar. Añí no forar buzí de. Abar saiye añáttu no aiyé de no. No forar, fisóttu huzur ziba beci fac amikka hoilam, íba niyot báñgiyóre hoó de, nam dóriyóre, "Uçá folana, tottú aijja kuliya no furaibo." Añára así nomazot. Tottú aijja kuliya no furaibo, hoi moto mosóttiya gum gorí añí uthí. Muhtuza huzure hoó de, bekkún uzu banai aiyó, nomaz báñgi giyé tuáñrar. No buzó bála. Añárar huzurottu zen moorottór maze ki no fura? Mató na ze? Kuliya no fura. Nicá hái baade Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure imam diye de diyo. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ttu no kuliya maze golti ói giyé goi, kuliya no furar. Ki hoi félaiye Hozorot Aliye? "Kul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din." Ibá óilde ki diya? Mató na ze? Eçé Hozorot Aliye ki hoó bela, hoó faro na? قل يا أيها الكافرون لا أعبد zagar maze, قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون. En fori félaiye, la félai di félaiye. La abudu zagar maze ki hoó félaiye? Abudu hoó félaiye, ki félai di félaiye? Lam alif asé diba? Félai di félaiye, mottor mani báñgi giyói né ki hoó de óiye? Mani báñgi giyói, ín moloi sáb tará buzor na, mani no hoiyó mai. Ene baiththá gorí hoilé ílla. Allah formadde, ó nobi one hoó de, ó kafer ól, لا أعبد ما تعبدون. Tuáñra ziínor gulami gorór, ebadot gorór, aññí íínor ebadot no goijjóm. Tuáñra ze Lat, Monat, Suwak, Ussa, Hubol, ze tuáñrar átor banaiya jinis ól tuáñra sóida gorór, íínor aññí ki no goijjóm? Sóida goijjóm? No mato ká ze? Íínor añára ki no goijjóm? Sóida? Íínor ebadot aññí no goijjóm, en hoó de Allah hoódde. Ya Hozorot Ali kerat fordde ki hoó félaiye? قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون. Ó kafer ól, tuáñra ziínore sóida gorór, aññí íínore sóida goijjóm. La félai di mottor en óigiyoi. En óigiyoi ar mani báñgi giyói né ki hoó de óiye? Mani bigiri giyói né óiye? Sóiyi óiye né golti óiye? Golti óiye. Ki háire nomaz foraiyé? Nomaz kerat sóiyi óiye né golti óiye? Golti óiye mottor nomazor salam firai sáhaba keram ókkole duñri duñri zai Tremendo Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zai asana ken cók gorér, foriyad gorér, "Ya Rasulallah, yar age añára beggúne mili onor ere zai corab edde zuar babote sual goijjírar. One Allar torfóttu Kuran fori funaiyóre ki hoiyó? Corabor maze bálai yó asé, burai yó asé. Bálaittú bari burai beci en hoi diyó. Haram no hoilá, halal no hoilá. Añára hár roi, aijja añára Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur barir maze hána háiyore asoror fore, bout dinna dostur mutabek añára nise aiyore nomaz foitté aiyí de ere. Ali báiye, ki báiye? Ali bái hoilé no buzó niki? Sawa, sawa. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ye kuliya foijjé de, ere kuliyar maze ki gorí félaiye? Mato na bái. Golti gorí félaiye, ya keén óibo? En hoiyé to sáhaba keram ókkole Rosulottu fusár loito giyé. Ettún maze Allah Robbul Alamin asmanottú nobir uore Kuran Corifor ayat uggwá nazil gorér. Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Allah formadde, ó iman ainno de manúic ókkol, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori iman ainno de maiyafua morotfua ókkol, aijja loti tuáñra nica háiyore nomazor hase no zaiyó, hase no zaiyó. Nica háileyo nomazor thaimor maze aijja loti ki hái no fariba? Mato na bái. Nica hái no fariba. Haram hoiyé né? Mato na ze. Beci forinne bái asó, ulamaye keram ókkol asó, mato na badi ókkol. Nica haram hoiyé né? Ki hoiyé de? Kiyór thaimot no háiyo? Nomazor thaimot no háiyo, en hoiyé de. Haram né, halal né, hoiyé né? Hoiyé né? Sáhaba keram ókkole hoódde, nomazor ottót no háiyum diri, oinno thaimot háiyum diri. Onorare añí hoiyum de hotá ín, onorattu gurutto di fúna foribó, óiye de ki? Sáhaba keram ókkolottu nicar edde zuar ki beci? Adot? Adot beci. Etolla ítara félai farer né? No farer. Ki hoór? Nomazor ottót no háito hoilé no háiyum diri. Nomazor thaim bade oinno thaimot háiyum diri. En hoiyé de ki roiyé? hár óiye? Sáhaba ólor bútore Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Allahu Akbar. Beci boro sáhaba. Hozorot Umar hoódde ibá háma cúma sáhaba no. لو كان بعدي نبي لكان عمر. Allaye duniyaittú añí nobi baade duniyar maze nobi banai fathaibar táito buli Allaye Hozorot Umarore nobi banai fathaito. Boro Umar ne cóño Umar bái? Hozorot Umare e hoilam de nomazor thaimor maze nicá no háiyo, nicá háiyore nomazor hañse no zaiyo. En hoódde ayat íba nazel ódde age lóti Hozorot Umare Allattú bóle nitti magat táke. اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. Ó Allah, carabor babote añáráre ekkená one kullum kula babe zanai do na. Foila bar Rosulor dorbarot ze sual goijjílar, Allah one carabor nofa de nuksan daháiyo, nofattú aró nuksan beci óiyo. Ar ekbar fusár loi dóigiyar nomazor obostár maze nicá no háiyo hoi diyo. Allah haram ne halal de hoi no farir. Carab loi Allah añára beci borbad zairgói. Allah carabor babote añáráre ekkená one kuli kuli boyan gorí do na. En hoi Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Allattú magat asé. Sáhaba keram ókkole nicá hát asé. Ítara ki hát asé? Hozorot Umare ki gorat asé? Allattú magat asé. Sáhaba keram ókkole ki hát asé? Kintu hon thaimot no hár? Nomazor thaimot no hár de asé, oinno thaimot hár. Bái o dustó ar buzurgó, óite, óite, óite aró din ódde. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu beci boro tuangor sáhaba. Beci ki sáhaba de? Tuangor sáhaba ibá. Olfo cómot tuangor óiye de. Modina zaiyére Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkattú hijrot gorí giyé de sáhaba ókkol loi Modinar de sáken, Modinar maze asé de sáhaba ókkol, zunore Ansari buli hoi añára. Modinar sáhaba ókkol loi, Mokkattú hijrot gorí giyé de sáhaba ókkol loi, Rosule ki banai diyé? Bái banai diyé. Ki banai diyé? Bái banai diyé. Ede Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure Ansari sáhaba zibá loi bái banai diyé, íbar nam Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu. كما رواه في البخاري. Buhári Córifor hádisor maze asé. Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu íba Modinar ne naki Mokkar? Mato na? Modinar. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu Mokkar. Muhajir bái loi Ansari bái loi. Tarár duní zonor dormiyanor maze Rosule bái banai donor fore Saad ibne Robiye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure górot nizai hoódde, "Ó bái, ó bái Abdurrahman, iín añár góra. Oñttú honnán cúndor lage, di felaiyum. Iín añár bagana, oñttú honnán cúndor lage hoó, di felaiyum. Iín añár bibiya, oñttú honnán cúndor lage hoó, aññí sári felaiyum, one neka gorí faribá." Modinar sáhaba ókkole ekka ekka modot goijjé né, beci modot goijjé? Kintu Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhuye Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhure formar de, "Ó bái Saad ibne Robi, onor gór onolla mubarok, onor bibi onolla mubarok, onor bagan onolla mubarok. Aññí onor gór sóiya, bagan sóiya, bibi sóiya no, دلني على السوق." Rawahul Bukhari. Ó bái, añáre Modinar bazargán honnán dahái do na. Saad ibne Robiye górot dune elai Modinar bazar dahái diyé. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhuye Modinar bazarot zai cúduri goríyore olfo cómor bútore íba Allah Robbul Alamine ze íbaye bebsa goijjé, bebsar maze borkot di, Olfo dinor bútore ibá tuañgor ói giyé goi, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Mato na ze. Foicá gorí zettót aiccé uggúa biya goijjé. Biya cádi goitté kiyó laibo? Amato. Ibá foicá gorí faiyér ar Allar mui ibár códori ma nofá diyér ar foicá gorí átot aiccé ar uggúa ki goijjé? Mato na bái. Foicá gorí, onora zetó matiba, añáttu etó hotá aibó de. Foicá gorí átot aiccé ar uggúa ki goijjé? Biya, éilla maitto na de ekká gon lama. Ki goijjé? Foicá aibade goijjé né biya naki foicá no aite goijjé? Hé? Foicá aibade goijjé de. Ar foicá aibade goijjé né naki foicá uoróttu loiyé? Amate. Yar biya goré de foicá hattú lo de. Ze? Cúna, ek thigel goijjé. Ho thigel? Mato na ze. Ek thigel cúna duijjé din. No buzó, ek thigel cúnar dam ho lak? 2 lak. Ebela dular borottú maiyafuar, dular bore, dular bafe maiyafuar borottú thiañ duijjé de 5 lak. Cúna thiañ 2 lak kari di felaile aró ho lak táke? Hábi ne gat dibi? Biya goródde 3 lak nofá, ín baade no buzó, melar hóssa dó diya foré de bóliya. Kiyór hóssa ze? Melar hóssa. Maiyafuar borottú bekkún loi baade biya gorí di tolla. E zomanar biya cádir maze borkot asé né? Cánti asé né? Rosule formaiye, "إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة." Ó nekár maze borkot beci óibo, ze nekár maze mehénnot mounnot, duk toklif hom óibo, hóssa bossa hom óibo, inor maze borkot beci óibo. Aijja añárar nekár maze hóssa bossa beci né hom? Ó bazi, añí zoni no de bóle bou no de. Añí zoni mane buijjó né? Bou añzai de hodún nani bou ókkol, unore ekzonore tiya 500 500 no de de, ki no de de. Hon kitabot de añí zoni dibolla? Asé né? Etolla añárar decót borkot nai. Biya goríyore 7 din no óite, hé, ene ma, fua, baf, fut, londa londi, maramari. No buzó? Ín dekí zerba 7 dine beraite giyé din dar no óiye. Zerba no óiyer ga, no óiyer ete kol gorí de, añí tor górot ar no zaiyum. Tui zodi mira bani hábalai de manúic ar no ói no fare, to ki óiye, iba no óiyer ete ki giyói? Hoçé? Hoçé giyói? Órat giyói. Bái o dustó ar buzurgó, biya ze morotfuaye gorér, morotfua ibáttu maiyafuare tinnán jinis doonnan foros. Hoón jinis? Mato na bái. Hoón jinis? Ek nombor maze bibi tuñí ziba neká goijjó ibáre táibolla gór diya foribo. Ibáre háibolla bát diya foribo, findíbolla hoor diya foribo. Hoón ze? على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. Dibar somot maze tuañgore tuañgor hísabe diba, goribe gorib hísabe diba. Yián buzái faijjí né no bái? Mesal, maiyafuaye magedde nailon za. Morotfua óiye de seffer malek. Seffe hoile sino né? One side uggwá 250 beci di niri. Híte e duror manúic. Maiyafuaye magedde 10,000 tikka one side. Híte zuri farede 500 tikka one side. Ki maiyafuare 10,000 tikka one side diya foribo? Naki ite ze duror manúic, e duror diya foribo? Ite ze duror manúic, e duror diya foribo. Ar baze manúic hodún illa asé de, ite zuri farede 5,000, no buzó, de de maiyafuare 500 tikka, iba ín añçibo. Añár sompotti bekkín tore dibálla buli thaijjum niki? Gusa hábi de, en hoó. Ar hodún asé morotfuain, ki? Ite hade, hala hísabe kural mas, datina mas, deci kura, maiyafuare ani de de sida kura. Na añçibo. Tuñí zeilla eilla diya foribo. Maiyafuare bái o dustó ar buzurgó, hoón jinis diyannan foros? Yá ín dene naki bekkín uorot tulo de? Bekkín uorot tulo de. Háñttuar baf ói giyé de dui din ekzone hoó de, añí aijjó hoor no kini. Baf, ho fuar baf ói giyé? Háñttuar baf ói bade aijjó ki no kine hoó de. Hoor no kine, bekkín uorot tulo de bóle. Hoó ki neká óitto? Ruzar forokote zul dile, kurbainna forokote zul dile, hozur faiye. Namate wa. Itare zerfan ore dui bocce mai bonai zedún asé bekkúne diya foribo buli ya. Hor. Iye, dui zul fai hoda bosore. Bái o dosto, nai e. Hái, lamba ói zargói bái o dosto. Inna illa ki mozu goi dile hoi no fari, ar lamba ói zargói diya. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu biya goijje de ki ai baade? Mato na bái. Foisa baade biya goijje. Biya gori baade no buzo? Bibi ainne de, bibi loi íba loi. Buzo na hono bái? Sorom gotte sair tun asé de iya. Hadisor hotá buzaite sorma no goribo. Añí hoi di. Biya goitte, تلاعبها وتلاعبك. Bibittú cúamir loi kéla goribo, cúamittúno bibir loi kéla goribo. Aib no goijjó de, onora añí mesal di buzai. Bol kéla de ere dui egare 22 zon harahari de de no ze. Iba uggúa kéla. Ar uggúa ze penalti mara. Iba uda goli óiye sóole, no buzó utte marer de. No buzó? Añára miya bibir zindigi maze yó eilla hodún asé ki? Morotfuaye zein goribo goró, maiyafuaye penalti mare mane cóur óiye de. Ye zindigi nahi hai. Asole mai kéla foribo. Maiyafuattúno morotfuar loi kéla foribo. Morotfuattúno maiyafuar loi ki gora foribo? Dhong moskari gora foribo, kussa mussi gora foribo, kúci haci gora foribo. Ye hai Islam ki zindigi. No buzó? Abdurrahman ibne Auf radiyallahu ta'ala anhu he biya gori baade Rosulor dorbarot giyé de re asra sufrotin. Ere hodin oloidda rong boijje ibar gaa mugor maze. Oloidda rong boijje ibar gaa. Rosul alaihissalame dei mottor atta felaiye. E Abdurrahman, biya goijjós niki tui? Hoó, ya Rosulullah, one kene hoi faijjó? Hoó, tor galor maze bera oloidda rong ká dahá zar uçó. Abdurrahman ibne Auf radiyallahu ta'ala anhu ye rong diyé de naki bouwor intu faraiye de? Mato na ze? E kélaiye de intu faraiye de, yián dahailam de onorare. Buzá faijjí né no buzá? Tóile añí onorare, añárar bibi ólore e hotá no buzai di ki? Bái o dustó ar buzurgó, añárar bibi óle en kúcbu di faribo, ze kúcbur gaa asé iín maiyafuainde dibo. Mesal, mekaf, senahar, poudar, iín hone dibo? Mato na ze? Iín maiyafuaindor né morotfuaindor? Maiyafuaindor. Morotfuainde en kúcbu dibo, ze kúcbur rong, kúcbu duri zak, rong dahá no za. Mesal, ator, sen, iín hone dibo? Atoror maze gaa asé né? Nai. Botole dile dahá no za. Mekaf, senaharot ká? No mate wa. Dahá za. Gaa dahá za de iín hone dibo? Maiyafuainde dibo. Gaa dahá no za, kúcbu duri za, iín hone dibo? Morotfuainde dibo. Gaa dahá no za, kúcbu duri za de iín zodi maiyafuainde de. Mesal, maiyafua uggúa sen diyóre de, ator diyóre faikot giyé. Kúcbu duri giyé né? Duri giyé mottor. Illa bála kúcbu hottú aiyér hoi hoiccá fare, hodúne zaiyóre niyat duri tani duri ibare dóribo. Etolla kúcbu duri za de iín hone di no faribo? Maiyafuainde di no faribo. Gaa dahá za de iín hone di no faribo? Yián bazo morotfuain hodún asé de, hoiccá kóla de bóle, corom o nai, háiya yo nai, gin fitta yo nai, itar ma, itar zal moris keno biya falla, hene maiyafuainde de fán gori mugor maze sainna hudum di. Ere indur dul sindur di, ere bar kule nele de, corom o nai. Iín di no faribo morotfuainde. Abdurrahman ibne Auf radiyallahu ta'ala anhur gaar maze ze rong dahá giyé, iín íbaye diyé de naki bouwor intu faraiye de? Mato na ze? Añárare bout hoiccá fuaindottún dahá zaille ya, atikka dóra diyé riba. Ere hodin zori nai ya. No mato wa. Zol zola de hodin nai ya. Iín bazo morotfuaindor mugor maze dahá za. Moskari. Moskari iín morotfuaindor gaar maze dahá za. Iín hondú faraiye de ya? Bouwor intu faraiye de, faribo, osubida no óibo. Abdurrahman ibne Auf radiyallahu ta'ala anhu, ibar gaar maze zeto rong deikké, Rosule formadde, "Ó Abdurrahman, biya goijjós niki?" Rosulore Abdurrahman ibne Aufe formadde, "Ya Rosulullah, biya goijjós?" Hoó de, "Ya Rosulullah, biya goijjí." Rosule formadde, biya goijjó de óile maincóre mela hábaiyon na. Ibáre hoó de olima. Ibáre hoó de ki ze? Olima hoó de onno neká gorí baade hába de ibá olima. Neká goríbar age hába de ibá mela. Yíanore mela hába de né olima hába de? Namato. Mela hába de ki? Mela tela bekkín hábai. Hú, raitor 12ta bazi imam sábore gúmottu dhai aní hoó de ekkán neká do. E mela hábai félai né ki mela asé? Ze? Mela hábai félai baade neká de de, iye mela hé. Neká gorí baade hába de ibá ki? Olima. Abdur Rahman ibne Auf ore hoó de, ó Abdur Rahman, biya goijjós buli hoór, olima hábaiyon na. Abdur Rahman ibne Auf hoó de, ya Rasulullah, no hábai. Rosule formadde, za, aulim walau bishatin, rawahul Bukhari. Rosule sallam hoó de, ó Abdur Rahman ibne Auf, maincóre za mela hába goi, uggwá sóol zorai óilo. Uggwá ki zorai óilo? Olima hoité ene bodda mucuk uggwá 3 lak tiya di udár gorí aní zora no foribo. Olima hoité 2 lak tiya di goru uggwá aní udár gorí mela gorá no foribo. Ze ze dúzuri fare dúr mela hábo, olima hábo. Tóile añí, Allahu Akbar, lamba ói zargói diya, ki hoitó sailam de? Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu tuangor óiye de beci deri bútor náki olfo somot? Olfo somot tuangor óiye de hísabe, ibáye sáhaba ólore ekká gono gono hána hába. Tuangor óile ekkána maincóre hána tána yá hába foré. Yá baade manúic hodún asé tuangor, kintu átor cérottú faní no gole. Átor cérottú faní no gole mane ki deri? Bokil de beci biduri ta de. Osse foitto sali lekí hái fele. Tó merit foitto no de aram ya. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoiye sáhaba ólore hána hába. Yar age ebbar hána hábaiye de, ede hána hái baade nise aiyére nomaz foraito giyé de, ede Hozorot Aliye ki gorí félaiye? Golti gorí félaiye. Ó de Abdur Rahman ibne Aufe aró din sáhaba keram ólore hána dawot diye. Hána hái baade ó de ítara boddinna dostur mutabek ki háiye? Nise háiyore cúru goijjé. Ceer ókkol forer dé. Añáráre biya cádi gorí baade ceer no fore né? Ítara yó hána hái baade nise aiyére ceer forer dé. Ezzone arezzonore thíyara cúru. Ítara un iman aníbar age ek guccí loi arek guccí loi ducmon no accíl né? Baám ucá anani no accíl né? E iman aníbar age tara ek guccí arek guccí loi baám ucá anani accíl dé. Buzái faijjí né hono buzé? E baám ucá anani accíl dé, enkelab, ektelaf, fitna, fasad accíl dé. E dóronor hotábattára hodún tara ekzone arekzonor honor dara. Añí honnúa sinón né? Añí folanar fua, añár bafore tuáñra maijjó din añáttu monot asé, Allah bila mouka no faidde, hól hái diyum dé. Hé, óra, zaré hól hái dibo ite hoódde añí honnúa sinón né? Añí folanar fua, aicca, aicca na. En hoi tará furan hailla gótona ókkol tulíyore nize ai, haçahaçi, maramari, dóradóri zettót ói zaito sar. Ettún ammá de Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. یہ سورہ مائدہ کا آیت ہے۔ سورہ مائدہ نازل ہونے کے اعتبار سے آخری سورہ ہے۔ Sura Maidar maze Allah formadde, ó iman ainno de manúic ókkol, innamal khamru, ju zinis, córab, wal maisiru, ar zuwa kéla, wal ansabu. Keéngori buzaitam onoráre? Ansab hoó de, ibá nosobattú mushtek. Nosobattú loi de, nosob mani gañri don. Allaré baade oinno kiyá ziínoré fuñzeri gañri diya no né, buá gorai diya no né? Namato. But ókkol eri. Allah baade oinno jinísoré fuñza gorá. Wal azlamu. Azlam hoilé ekkánar buzá foribó de. Azlam hoó de uggúa suña, uggúa ki ze? Mato na bái? Uggúa suá íbar bútore háñttua óñla asé. Hoówa óñla asé? Buzí faijjó né, no buzé? Age añárar eçé uá, hoól edde, hoól edde miyá taralla ki buáito de? Añçá buáito de. Eçé suá uggúa maze óñla hoówa? Háñttua, añctúa óñla nái né? Éilla uggúa suá íbar bútore hoówa óñla asé? Óñla ín or maze leká asé de, saiyó de, ín gom gorí buzá foribó. Behañí hotá. Óñla ín or maze uggúa maze leká asé de naam, ar uggúa maze leká asé de la, ar uggúa maze leká asé de ki? La, ar uggúa maze leká asé de naam. Naam mani ói, la mani noó. Hotá buijjó de bála? Éilla naam edde la lekí di óñla háñttuare ki bóri? Suá bóri Baitullar maze zoma aijjé. Baitullar sabi zar átot, íbar átor maze suá íba zoma. Ebela hotá buijjó de? Mokka Córifor atraf or maze honó maincóttu honó ekkán ham gorá forer, Islam dórmo aibár age. Ítarar ekkán madda accíl de hondilla? No buzó bála de. Añárar eçé hodún na, boiddo ókkole gointo no zane. No mato aká bazi ókkol. Boiddo ókkole gointo no zane. Yá yó, e óñla háñttua ze suá bóri aijjé, íbatte Baitullar zabi zar átot, íbar átot zoma asé. Honó maincóttu honó ekkán goni saitó mone hoór. Baitullar sabi zíbar átot zoma asé, íbare uggúa thiañ di, suá íba neelai ín uggúa ki tulíbo? Óñla tulíbo. Óñla zibá íte tuillé, íbar maze naam leká asé de, en uçíle, en uiththé de óile, naam mani ki hoilam onoráre? Ói. Tóile mesal, aññí ziyán goittó sair yían ói, mani bála óibo, en hoi zaitó. La leká uiththé de óile gom no óibo, en hoi ham yían ar no goittó. Haláke bái o dustó ar buzurgó, suar óñlaye gom hóraf gorí fare né? Mato na bái. Fare né? Gom hóraf goróiya hon? Allah. Allah formadde, "Wal azlamu." Eilla suar óñla tula, but fuñza gorá, nicá hána, zuwa kéla, zina zin, rijsun, iín nafak ham. Min amali cóitan, iín tuáñrare cóitane goradde. Fajtanibuhu, aijja óite lóti iínottú tuáñrattú basi zaga foribó, iínottú forhez gora foribó, aijja óite lóti ar gorí no faribá. No goródde óile, ortát aijja lóti nicá no háodde óile, aijja lóti tuáñralla nicá háonnan, zuwa kélonnan, but fuñza gorónnan, tiror óñla tulonnan, suattú óñla tulonnan, iín cóitanor amol, iínottú tuáñralla aijja lóti basi zonnan foros. Aijja lóti tuáñralla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. Aijja lóti iín ki gorí no faribá? Mato na bái. Ar hái no faribá, fi no faribá, kélai no faribá. Aijja lóti tuáñralla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. La'allakum tuflihun. Ze jinis iín hoilam tuáñrare sairgán jinis, nicá hána, zuwa kéla, but fuñza gorá, tiror óñla tula, e sairgán jinis tuáñra basi faijjó de óile, yekinan tuáñra kamiyab óiba, alhamdulillah. Buzá faijjí né, hono buzó onorare yá? Tóile ayat ibáye, onottú ekká buzá foredde, ayat ibáye nicá hána de zuwa kéla háram hoiyé né hálal hoiyé? Fajtanibu, ijtanibu amoror siga, wal amru lil wujube, amor hoóde ibá wajib olla aiyé, aijja lóti tuáñralla háram, hái no faribá, mana gorí diya óiye. Tóile ayat ibáye háram hoiyé né hálal hoiyé? Yar agottú hoówa nazil óiye ayat? Ibá dó hoówa? Tinnúa yar agor dunúaye háram hoiyé né? Mato na ze? Foóila uggúaye ki hoiyé? Foóila uggúaye, abbar aiyó, iín hoói abar de kiyólla aiyó na, ehón buzái diyum. Foóila uggúaye ki hoiyé? Bálai asé, ki asé? No mate. Bálai asé, burai asé, bálai tuáñre ki beci? Burai beci, uggúaye hoiyé. Ar uggúaye hoiyé de kiyór abostát no háiba? Nomazor abostát no háiba. Tin nombor maze nazil gorí Allah hoódde hái no faribá, háram. Hobar nazil óiye? Tinbar nazil óiye. Kiyólla nazil óiye de hobar né? Onorare aññí buzái di. Añárar decór manúic bekkúne buzíba, aññí añár Rohingya mesal zon diba loi. Bañcor tara sinó né ze? Bañcor tara? No sinó? Bañc tara ma ho ban diya fore? Tin ban, sair ban de no ze? Bañc tara bañdibar cómot bello bañde né lotalo bañde? Mato na bái? Bello. Bello bañcor tara biribar cómot das gorí lati mari bañcor tara hon biri fele né, náki asá así bire? Mato na ze? Lati mariyóre asá así bire né, náki das gorí bañdi fele? Mato na bái, asá así bire de. En no ze? Bañcor tara zodi das gorí lati mari ekkubare zodi bitto zo, noóile bej siri zaiboi, noóile bañc fari zaiboi. Thík né bethík? Mato na ze, bañcor tara ki gora fore? Asá así bira fore. Ek. Ar uggwá di ze onorare añí mesal. Ke só bái? No kelas fas óiye fua uggwá modorasat goillé. No kelas fas óiye fua iskulor. No kelas fas óiye modorasat goillé de fua íbar zaimot dari asé né? No kelas fas óiye fua dari asé né? Ítar sul fúane náki nathé? Nathé. Íte kurta gat de náki gonji? Gonji. Modorasa ziyánot forná foitto giyé, e modorasar muúntu zaibo hoódde, "Hei, dari rakíbi, sul fúan háribi, tokbirullar sáte nomás foribi, kurta gat diyabi, miswak goribi, tahajjud foribi, ar noóile fiça hábi." Eén hoódde óile, íte forná foribo né dai aibo hoó sai ze? Hé? Muúntu muúntu tui tare ki hoó foribo? Ó tu, tui no kelas fas óiye de fua beça. Digiri uggwá loi aiccós, ar uggwá loi to aiccós de. Ekka asté asté, asté asté. Moloi uggwá hoódde íte dari no raké de hoilé, muúntu muúntu ki hoó foribo? Hé, tuáñra ki zano de? Ítara asté asté, asté asté ítara foçot golo. Thík né bethík? Mato na ze? Yá yó. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, tará zibon giyé de nize aná de zuwa kelat. Hotá buijjó né ze? Foila cúrur maze Kuran nazil óibar cómot maze das gorí haram hoódde óile tará mani faribó né? Mato na ze? Mani faribó né? Mani no faribó de yíanolla. Allaye foila asté asté biri aiyé de bañcor tara biri fán. No buzó falla ze? 10 kelas fas óiya fua modorasat goillé zen asté asté dari raká fore, asté asté sul raká fore, bañcor tara zen asté asté bira fore. Sáhaba keramor zibon bor nicá de zuwa kelat giyé de ítarare Allah Rabbul Alamine ekkubare haram no hoór, foila nofa nuksan de aiyé. Yar baade nomazor ottu nai de óiye. Yar baade asté asté biri dari sura maidar ayat nazil ói. Allah hoódde, "Fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Aijja lóti aní faribá haram. Hobar nazil óiye Allar? Tinbar nazil óiye. Ayat ibá nazil ónor fore haram zettó ói giyé goi. Allahu Akbar. Sáhaba keram ól, onorattú ehón fúnile taajjub laibo. Córab edde zettó zuwa kela haram hoói felaiyé, sáhaba ólor góror maze bóle nicár motka motka furaiya, góra furaiya, balti furaiya nica. Zettót haram hoói felaiyé, sáhaba keram óle edún thiyar jinis kene felai diyum bóli hoói. Bái, ó nobir ódalor uldha no goré. Allah zettót haram gorí di felaiyé, nobir zubane Allar Kuran fori fúnaiyé. Sáhaba keram óle nobir ódal manibálla házar házar lokkó lokkó thiyar jinis nicár motka motka góttun elai rastat felai diyé de. Modinar maze bóle dhola cebang gorí, bái ó dustó ar buzurgó, Modinar rasta báñgi giyé, dhola cebang faní furai zagói, fán nice, Modinar rasta furai giyé goi, dhola cebang ói giyé. Ekka ekka mainné né beci mainné de? Mainné, mato na bái. Tóile onorare hotá hoitó somodde, nicá hána de zuwa kela haram né halal? Mato na bái. Haram né halal? Haram. Hái faribó né? Zuwa kela faribó né? Ó bái, ó bái, añárar Ruáingga fuain ólor bútore zetará Free Fire kelor, sokka kelor, 1xBet-or thiañ maror, iín ó zuwa né náki bebsa? Mato na ze? Zuwa no náki? Ó zuwa kelor de bái, sokka kelor de bái, Free Fire kelor de bái, 1xBet-or thiañ mari lokkó lokkó thiañ arai felor de bái. Onora hoón sai, kessú ziya. Añára zeduggún báiyain wazot aiccí, añárar áttan uggúa gala balti dóro, Ze balti or maze hodin cúoror lou asé, kiyór lou asé? Cúoror lou asé. Cúoror lou or maze honóggua maincé rastar yiántu muda loi tíaiyóre, cúoror balti, cúoror lou or balti loi tíaiyóre añçi zadde manúic ólore hoódde, tuáñra ze honikka ei cúoror rokto inor maze át golai diba, tuáñrare añí 10,000 10,000 foriskari diyum. En zodi hoó, añçi zadde manúic ókkole 10,000 tiya foriskari loibálla cúoror roktor maze át golai dibo na? Há? Tor 10,000 tiya ki ettá dura? Tor 10,000 tiya tor bútottu borgói. Cúoror maze, cúoror roktor maze át golai diyum na? No hoibo? Ó bái! Ó Arkanor zominor student ól, kolejen ól, hafez fuain ól, moloi fuain ól, juwan bái bondú ókkol, cúoror roktor maze át golai dibálla toiyar nái. Kintu ze sokka kelor, zuwa kelor, tas kelor, one S boro tiya maror, iín cúoror roktor maze bóle át golai diyó de, subhanallah. Inottú añárattú basa foribó né ki basa no foribó ze? Tolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nicár babote formaiyé de, nicá de manúic íba loi, but fuza goré de manúic íba loi, ek dhoilla. شارب الخمر كعابد وثن. Nicá hoiya loi but fuza goré de, Allare bade oinno jinis fuza goré de, iín loi nicá hoiya loi ek dhoilla. Etolla Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhure Rosule nosiyot goré de, ó Muaz, ولا تشربن خمرا. Ó Muaz, tore añí nosiyot gorí di, tui nicá no hais. Kiyá? فإنه رأس كل فاحشة. Duniyar maze zedún buraiya asé, zedún behaiya ham asé, fottek behaiya hamor gujja óiye de, cíñor óiye de nicá. Ene manúic lenda ói no fare, nicá óile ki ói zai fare? Mato na bái. Ene manúic maincóre gail di no fare, nicá óile ki di fare? Gail di fare. Ene maincé zena gorí no fare, nicá óile zena gorí fare. Ene maincé nizor bibire ma dhai no fare, nicá óile ma dhai fare. Etolla Rosule Muazore nosiyot goré de, ó Muaz, nicá no hais. Hoóde, "Huzur, añára yá nicá no hái, inottú waz gorá no foribó, yá nicá aní kiyóre maincé?" Bái, ó nicá no hór, ekká soóz yá. Ibá añí yá gorom faní hái de né? Mato na ze? Na hár? Mato na ze? Yá ká? Ibá yá hane? Mato na ze? Intu ailo há, intu ani dilo? Ek dhoilla hane, dui dhoilla há. Ó zodi kiyót za? No mate. Galot za. Nicá háiyo de óile intu háiyo de. Yaba codori gorí baade, no buzó Allah de, laffaiyó de iín loi bazarottú kural mas, dadina mas, horul mas, deci murgi aniyóre, cúndor gorí fiañs fata, bor fata gono gorí di, mosolla miyuzun di, háiyo de óile, intu háiyo de, edo de, ho dhoilla hána. Mato na ze, ek dhoilla hána. Allah añáráre nicá anattú basibálla toufik ata formok. Faribá na bái? Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde, tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor maincólla? Ó bái, ho kisimor manúic? Tin kisimor maincólla jonnot haram. Ek nombor maze mudminul khamar, daimi nicá hoiya manúic. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine Meraj Corif loi gil de, Baitul Mukaddas, Filistinor maze, ziyanor maze ehón lorai soler beimanor loi. Ei Baitul Mukaddasor iyót zaiyóre, nomaz foriyóre, Baitul Mukaddasor mosjidor baáror senor maze boiyóni asé de, boiccé de, Allar torfóttu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé duwá fiyala aiccé. Howá fiyala? Uggúa dudor fiyala ar uggúa nicár fiyala. Jibril alaihissalame formadde, Ó bái Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ze duwa fiyala onor hañsé aiccé, inti zibá mone hoó íba hoó, dunuwa hái no faribá. Zibá háiba hoó. E ummotor Rosul aláihis salame dud tin háiye ki na há? Mató na bái. Rosule dud háiye de ki na há? Nicá na há. Ettún ammar e Jibrile formadde, "Ya Muhammadu, asabtal fitra." Onor dil demak aijjó thík asé, onor fitrot bála asé. Dud há de yó de yián beci bála óiye, beci bála óiye. "Walau ikhtartal khamra", one zodi nicá háita bóli, "gawat ummatuka", onor ummote rasta hárai felaito. Bái o dustó ar buzurgó, ze nobire Allah Robbul Alaminor torfóttu emtihan goríbolla, azmaic goríbolla duiyán jinis di diyé, indi nobi ki na há? Mató na ze, aijja e nicá ummote faní bebohár gorór, fán bebohár gorór de bái, nicá bebsa gorór de bái, nicáre am gorí felór de bái, nicáre am gorór, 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 gorór. Ekkán hotá mone raikkó.